dobry. Naszym dzisiejszym gościem jest Anna Maria Wybraniec, autorka opowiadań grozy, urodzona w Katowicach, zamieszkała w Gliwicach. Aniu, moje pierwsze pytanie będzie dotyczyło Twojego debiutanckiego zbioru opowiadań Niebo, ptaki i robaki, który ukazał się na dniach. Całkiem niedawno. Całkiem niedawno. Czy mogłabyś powiedzieć coś o tytule? Jest bardzo intrygujący. Tak, i często widzę komentarze, że tytuł się podoba. Powstał on mimochodem i właściwie na samym końcu. Kiedy rozmawiałam z wydawcą i redaktorem, założyliśmy sobie konwersację na fejsie i jak ustalaliśmy mniej więcej, o czym ma być, co będzie w tym zbiorku, no to stanęło na tym, że motywami przewodnimi będzie niebo, będą ptaki i będą tam robaki. No i tak sobie zatytułowałam tę konwersację. I im dłużej na to patrzyłam, tym bardziej mi się to zestawienie słów podobało, aż w końcu uznałam, że z tego będzie dobry tytuł. I chyba jest. Jest jak najbardziej. Zbiór ukazał się nakładem wydawnictwa Phantom Books i czy mogłabyś troszeczkę nam uchylić rąbka tajemnicy, jak doszło do współpracy między Wami? Więc z Phantom Books po raz pierwszy miałam styczność w 2018 roku, kiedy Wojtek Gonia rozkręcił konkurs, nabór na opowiadania do snów umarłych. Wysłałam mu swoje pod tytułem Diorama, które zostało przyjęte ciepło zarówno przez czytelników, jak i przez Wojtka, bo napisał mi wtedy trochę miłych słów. Teraz pozdrawiamy Wojtka. Pozdrawiamy jak najbardziej. Wojtka Gunia, bo nie wiem, czy padło nazwisko. Tak, Wojciech Gunia, również pisarz. Tak, potem wysłałam opowiadanie do Okolicy Strachu, też się ukazało jakiś czas temu. No potem był kolejny nabór, znowu wystartowałam, znowu się dostałam, tym razem z akustomologią. No i jakiś czas po tym Sebastian, wydawca, właśnie zwrócił się do mnie z pytaniem, czy nie chciałabym u nich wydać jakiegoś zbiorku opowiadań. No oczywiście, że chciałam. Przenosimy się teraz w przeszłość. Powiedz nam, jak to się stało, że w ogóle zaczęłaś pisać, że poczułaś, że to jest to, co chcesz robić w życiu? Wielu ludzi ma w okresie nastoletnim jakąś przygodę z pisaniem. Pisze się wtedy jakieś fanfiction, inne takie drobiażdżki. No i prawda, też przechodziłam przez ten etap. Tylko miałam niesamowite szczęście, bo trafiłam na konkurs w gazecie Wiktor Gimnazjalista właśnie na opowiadanie science fiction. No i wytworzyłam swoją radosną twórczość, wysłałam to. No i okazało się, że byłam w gronie laureatów. Pamiętam, że dostałam wtedy książki jako nagrodę i byłam z tego przeszczęśliwa. Potem jakoś tak się stało, że przestałam pisać, ale to zawsze gdzieś tam jakoś wracało. No i właśnie jakoś 2 lata temu tak wybiło i zaczęło się dziać coś więcej. A czy ciężko jest być pisarzem w obecnych czasach? Jak mówi się, że zajmuje się pisaniem, no to drugie pytanie zwykle brzmi, no ale co tak naprawdę robisz? Albo co tak na poważnie robisz? Więc no, pod tym względem myślę, że to jest niedoceniane. No i mi to akurat przyszło, myślę, że stosunkowo łatwo, bo jak mówiłam, dostałam od Sebastiana propozycję wydania zbioru, ale wiem, że bardzo dużo ludzi wysyła książki do wydawnictw i trzeba długo czekać na odpowiedź, jeżeli w ogóle dostaje się odpowiedź, bo często te teksty znikają, jak wrzucone w jakąś wielką czarną studnię. Więc pod tym względem debiutowanie na pewno jest trudne. No i niestety wiadomo, że z tego trudno jest się utrzymać. No i poziom czytelnictwa w Polsce też niekoniecznie na to wpływa, plus cały szum medialny i ilość innych pisarzy
tworzy niesamowitą konkurencję, no i trudno się przez to przebić. No właśnie, wspomniałaś o tym dramatycznie niskim poziomie czytelnictwa w Polsce. Jak myślisz, czy istnieje jakiś sposób, żeby jednak zachęcić młodych ludzi, żeby czytali, a wręcz młodych pisarzy, żeby nie zrażali się do pisania w tak niekorzystnych warunkach, jakie obecnie panują na rynku? Co do czytelników, to myślę, że bardzo niedoceniane są teraz opowiadania, bo jest to forma krótka, jak to mówił Poe. Opowiadanie powinno przeczytać się w ciągu jednego posiedzenia, bo potem umyka ten klimat, który autor próbował wytworzyć. A tymczasem publikowane są często jakoś całe trylogie i to nawet debiutantów prosi się o przygotowanie trylogii, tudzież debiutanci startują do wydawnictw od razu z czymś większym. A te krótkie formy to raz, że można to po prostu szybko przeczytać, a dwa, że łatwiej chyba jest o tym dyskutować. I tego też brakuje, myślę, że w tym współczesnym życiu literackim, że nie rozmawia się, niewiele ludzi stara się zagłębić w jakąś dyskusję, żeby wyciągnąć z tych tekstów coś więcej. Że leci się po łebkach i byle do następnego. A co do młodych pisarzy, no to niestety muszą mieć po prostu bardzo twardą dupę. Na początku jest ciężko. Dokładnie. No cóż, brutalna prawda. To może pozostańmy w temacie niejako, troszeczkę odbijemy. Znajdujemy się w Bytomiu. Miałam jakiś czas temu ogromną przyjemność przeczytać Twoje opowiadanie, które jeszcze nie zostało opublikowane, Uwęglenie bytu. I właśnie zdecydowałaś się umieścić akcję tego opowiadania w Bytomiu, u nas w Bytomiu. Jak to się stało? Dlaczego Bytom? Co Cię tak zafascynowało w tym mieście właśnie, że stało się ono kanwą dla Twojego opowiadania? A więc Bytom od zawsze miałam jakoś w świadomości, że jest to część tego Górnego Śląska. I pamiętam, jak jeszcze w liceum na przykład i teraz niedawno jeździłam na targ staroci w Bytomiu, gdzie można było znaleźć różne bardzo dziwne rzeczy. I chociażby w prasie często znajdowałam jakieś nagłówki o tym, że Bytom się zapada. I generalnie jest to prawda i straszliwie żal mi jest tego miasta, bo architektonicznie jest przepiękne, ale wszystko się rozsypuje, zaniedbane jest. Mogłoby być znacznie lepiej. A potem gdzieś trafiłam na informacje o wielkim projekcie rewitalizacji Bytomia, gdzie Bytom jako jedno z 3 miast w Polsce otrzymał potężny zastrzyk gotówki, żeby coś z sobą zrobić, żeby się ogarnąć. A potem trafiło się to, że jednak nie udała się ta rewitalizacja i jak zaczęłam grzebać w tym tak trochę głębiej, to jest właściwie modelowy przypadek i jak nie należy robić takiej rewitalizacji. I właśnie na tym oparłam to opowiadanie. Co zrobiono, co można by zrobić lepiej, to jest podlane dużą dawką dziwności. Tak. Jaka była druga część pytania? Bo właściwie odpowiedziałaś już na całość, ale jeszcze nie skończyłyśmy jeszcze z inspiracjami. Z naszej takiej prywatnej relacji wiem, że fascynują Cię opuszczone miejsca. Jaki jest związek między opuszczonymi miejscami a literaturą grozy? To literatura grozy to jest literatura opuszczonych miejsc, bo przecież każdego przeraża, jak jest w jakimś wielkim, pustym, ciemnym budynku i coś zaczyna wydawać jakieś dźwięki. Myślę, że ta samotność, że to podbija samotność miejsca, podbija samotność człowieka, który jest tam wrzucony, więc te dźwięki, które roznoszą się z jakimś echem, tworzą większe poczucie zagrożenia, bo jestem ja w pustym miejscu i jest moje echo,
ale to echo wraca i jest wrażenie, jakby coś więcej się tam mogło czaić. No właśnie, bo to całe spektrum inspiracji, które prezentujesz, oczywiście mamy takie powtarzające się motywy, właśnie ta ciemność, samotność, ale są też takie opowiadania, które wyjątkowo mnie intrygują. Jakiś czas temu w cyklu nagranym przez Adama Michniewicza Mroczna Noc dla MDK w Katowicach-Zawodziu pojawiło się Twoje opowiadanie Spadkodawcy. I tam zaintrygowała mnie postać głównego bohatera, który bardzo fascynował się, można powiedzieć, grami karcianymi. Też nie chcę za dużo zdradzać czytelnikom jeszcze. No więc, czy taki element ryzyka, hazardu też jest Twoją taką wielką inspiracją? Właściwie nie tyle ryzyko, ile bardzo lubię brać jakieś zwykłe rzeczy i wyciągać z nich niesamowitość. Tak jak postaci, które są widoczne na kartach, mogą nagle stać się czymś zupełnie innym. Tak jak czymś zupełnie innym mogą stać się ćmy, kiedy stają się jakimiś duchami na przykład. I ciekawi mnie ten moment, kiedy robimy zły krok na zły stopień schodów na przykład i wypadamy z tego świata normalnego. Wszystko jest takie trochę przekrzywione, niby normalne, ale jednak nie. I w tym właśnie lubię szukać grozy. No plus inspirują mnie też różne przypadkowe rzeczy, jakieś zdjęcia, na które się gdzieś natknę, historie, które ktoś opowiada, różnego rodzaju ciekawostki, takie popularno-naukowe. A propos właśnie zdjęć, to czy mogłabyś jeszcze powiedzieć, co przedstawia okładka Nieba, ptaków i robaków? Ojej, to jest trudne. Kiedy zabrałaś mnie na pierwszy urbex, no to właśnie był tam jakiś dziwny budynek z taką jakby czaszą i prawda, jak ty z resztą siedziałaś sobie na górze, to ja tam wlazłam na dół i w którymś momencie znalazłam właśnie takie zacieki. I stwierdziłam, że wyglądają fenomenalnie i że to jest coś, co w gruncie rzeczy chciałabym mieć na okładce czegoś, no bo jestem totalnie urzeczona tym łóżkiem. Tak. Tak zadebiutował razem z Tobą, można powiedzieć. No tak. Aniu, jeszcze jedno takie pytanie, może troszeczkę techniczne. Jesteś członkiem Śląskiego Klubu Fantastyki, sekcji pisarskiej. Nie wiem, czy dobrze przedstawiłam sytuację z formalnego punktu widzenia. Natomiast współpracujecie, prawda? W jakiejś formie? No tak, chodzę na spotkania sekcji literackiej, sekcji Logrus. No i właśnie, czy tutaj młodzi pisarze mogą upatrywać jakiegoś ratunku dla siebie, jakiejś pomocy, właśnie przyłączając się do różnego rodzaju klubów? Czy SKF jest otwarty na młodych pisarzy? Jak najbardziej. W SKF-ie działa sekcja literacka Logrus i bez problemu można tam przyjść, czy to od razu na spotkanie, czy wcześniej wrzucić jakieś swoje teksty na forum sekcyjne. Działa tam Ania Kańtoch, czyli uznana pisarka. Działa mnóstwo osób, no, takich jak ja, gdzieś w trakcie tych debiutów, publikujących gdzieś opowiadania. No, te teksty nowego narybku są czytane, są analizowane. No, każdy się potem wypowiada, co sądzi o takim tekście, więc można się raz, że bardzo dużo nauczyć od strony takiej praktycznej i technicznej, a dwa, że można spędzić fajny czas z fajnymi ludźmi, rozmawiając o tym, co lubi się robić, więc to jak najbardziej zachęcam. Dziękuję Ci bardzo, że zgodziłaś się wziąć udział w wywiadzie i mam nadzieję, że podpiszesz mój egzemplarz książki. Oczywiście, Dziękuję że bardzo. podpiszę. Dziękuję. Dzięki.